Ijj n wazul d ameqqran a tqadam s waṭas x uḍfar akid-neɣ ɣ tgerdawt d-iqqnen ɣar tnfust n umurar niɣ ḥikayat baṭal. Twara ad nmuṭṭi dayes ɣar yat si ccar mani ɣa nḍfar ijj uterras iga aṭas n tzemmar ḥuma ad yiri netta iwca afus i marra i tarwa iǧǧan dari tanya si ccar. Netta Muḥemmed Buḥafṣ, netta i d aneɣ issiwren x tudert-nnes, i d aneɣ issiwren mani s issenta ḥuma ad ig karati. Akid-neɣ teqqimem ḥuma ad tessnem marra min inna di ɣ-sḍis a x-issiwer seg wami tuɣa d ameẓyan ar d ɣir-a. Qqareɣ-awem qqimet akid-neɣ. Aterras i x nessaɣ tifawin deg wass-a netta iqqen rebda ɣar urar n waddal niɣ lkarati. Netta Muḥemmed Buḥafṣ, ɣa yeǧǧa 72 iseggasen di tudert-nnes, ntaf-it iruḥ ɣar Fransa, din issenta aklasi n waddal. Kis i ɣa nessen mamec isɛedda tudert-nnes. Bdiɣ di Fransa di 68, tuɣa ttirareɣ balun. Seg ubalun farjeɣ ijj n lmedrasa, les arts martiaux, iɛjeb-ayi les arts martiaux, ndamjeɣ, ufiɣ dayes. Wa men beɛd, temma mdayni, udfeɣ di championnat, giɣ tadarib, giɣ mdayni, men beɛd giɣ la ceinture noire, première dan, men beɛd dewreɣ teggeɣ aïkido tanya, teggeɣ les arts martiaux, mačči karaté wa, les arts martiaux. Iɛjeb-ayi les arts martiaux, lkarati, maɣa, parce que tamezwa hadaf tibbi, tumma fen. Min ma nniɣ-awem x lustad-nneɣ ameqqran Si Muḥemmadi, lmuderrib n lkarati, min ma nniɣ ixeṣṣ ɛad, nec zeg wami d-kkaɣ zi temẓi-inu, ttesriɣ x Si Muḥemmadi Bukarati, ammu d as-neqqar, ntraɣi Si Muḥemmadi Bukarati, meɛruf di ljamaɛa n Icicar, wala ɛla mustawa iqlim Nnaḍur bi isri, بحكم أنه Si Muḥemmadi netta i yassen awwel jamɛiyya riyadiya di lmajal n lkarati di iqlim Nnaḍur, awwel jamɛiyya. Fa nec zeg wami d-kkaɣ ttesriɣ Si Muḥemmadi Bukarati, tuɣa-t ɛad di akwartir, tuɣa d lakwartir n lɛahd n listiɛmar uspanyu, rani ṣṣayfeɣ jjin din, yeɛni lakwartir, tuɣa din ijj n la salle. Fa aɣlabiya lɛuḍma n tarwa n Icicar kkin x ufus-nnes, darrben, ssnen umi qqaren rriyaḍa x ufus n Si Muḥemmadi Abu Ḥafṣ. Ntaf Muḥemmadi iɣra di Fransa, iruḥ d ameẓyan ak rwacun-nnes, maca din irmed aklasi n rriyaḍa n waddal karati. Netta d aneɣ iɛawden niɣ imeddukar-nnes llan nitni xaneɣ ssiwren xas. U men beɛd, tuɣa qqaɣ, giɣ l'imprimerie, giɣ offset, conducteur typographe di ljamiɛa, xedmeɣ din 6 snin. Tumma ɣari juma di Avignon, iga un accident dinni, hwiɣ-d ɣas dinni, tanya xedmeɣ dinni cway, u men beɛd akḥeɣ sijjeɣ lɛayla, maca qqimeɣ daytaki. Tuɣa, waxxa qqareɣ, walakin tuɣa ntegg ssaɛat muyṭardi, di 8, 9 tsawent. Tumma tuɣa tragguḥeɣ ɣar 12 n ddirt. Mdayni, tuɣa tɣamaɣ. Tɛjeb-ayi rriyaḍa, tɣamaɣ dayes, parce que ufiɣ ijj n la méthode-nni tanya tuɣa tɣaẓ asida sebḥan, tuɣa ijj n mujtamaɛ riyaḍi. Tmanayen-nni i siɣ di rriyaḍa, ɛejb-ayi, lḥemdulillah, ggiɣ-t, mdayni. Wa tuɣa pinsaɣ ad ggeɣ lmihna. Si Muḥemmadi, xmini kis ntɣima بحكم أنه netta daqt, yeɛni, faɛil jamɛawi di lmajal n rriyaḍa, netta rebda d amezwaru, netta rebda di Qabisa, mamec neqqar. Fa Si Muḥemmadi irmed rriyaḍa n lkarati di Fransa, mamec d aneɣ itɛawad. Lḥukm ttejriba d min yeẓra dinni, inqel-d manayen-nni danita ɣaneɣ ɣar ljamaɛa n Icicar wala iqlim Nnaḍur. Iḥawel isahem, ṭabiɛat lḥal, mamec nniɣ, s ttaɛrif s rriyaḍa n lkarati, yenqed mejmuɛa n ccabab i tuɣa, yeɛni, zi linḥiraf, d ttawajjuh ila, yeɛni, ttedxin, d min wa yeḥrin, yenqed-iten-d aṭas n iwdan aqayen xun abṭal di lkarati, aqayen ḥukkam di lmajal n lkarati, ɣrin x ufus-nnes u iɛebban x ufus n Si Muḥemmadi. Xedmeɣ ak ijjen qqaren-as Roland Ablitzer, meɛruf, ustad géographie di ljamiɛa n Strasbourg, et mu'allif lkutub, xu ɣas ḥaliyen, ɣas neuvième dan. Xedmeɣ ak ijjen qqaren-as Wächter. Xedmeɣ ak Ɛebderreḥman, Belɣiti Ɛebderreḥman. U mbeɛd giɣ aṭas n les stages. Xedmeɣ, giɣ les stages ak Balira. Giɣ ak Gilbert Gros, tuɣa d lmuderrib Kipao Liman. Xedmeɣ ak Isanya. Muhim, xedmeɣ aṭas ak lasatida, giɣ ttadarib lasatida dixième dan, japonien, ila axirih. U iɛjeb-ayi manay-nni, ḥamec ad kesbeɣ ij n ttejriba. Tuɣa ɣari lmucaraka, tuɣa neɣ lmucaraka dinni Strasbourg, beḥsab lbuṭulat-nni, tumma di 72 tkalifyiɣ, qeɛdeɣ ɣa Stade de Coubertin, ɣa Fransa, ɣa Paris. Dinni tuɣa les championnats, ḥamec ad tkalifyiɣ ɣa championnat d'Europe di 72. Wwiɣ-d cinquième, classé d'office, walakin tuɣa la nationalité française. Nnan-ayi ɣasen la, wa giɣ ca. Wa giɣ ca, wa sriɣ ca. Wa ɛezmeɣ lmaḥal, ufiɣ bueno, iḥenjan mliḥ ila axirih, muhim, maci mṛebbiyin cway, rriyaḍa, iwdan d ipuvriten di rriyaḍa. La culture, maci iwdan, fhemt-ayi, lmeɛluma. U rriyaḍa, neccin awla zeg iwdan-a itmarasen rriyaḍa, neccin awla minhum di lɛaqida-nneɣ tamaras rriyaḍa. Lwaɛy naqis di manaya cway. Wa ɣaneɣ ca di lɛaqida, di lɛaila, wa ɣaneɣ ca. Waxxa ɛamni, walakin aṭas i iṣarban, fhemt-ayi, hada min fadl Llah taɛala subḥanahu, wa din nec, fhemt-ayi, nec ssabab waha. Wa lillahi lḥamd, rexxu neccin, lhadaf-nneɣ, fa huwa nḥawel ad nɛebba iḥenjan-a, ḥamec ad ggen lmejhud. Ḥamec wa tiri la rigidité mentale et physique. Ḥamec bnadem poder ad yeg des actions spontanées. Yeg lmejhud, madda wa iɛebbi di rriyaḍa, wa nibu lmejhud. Bdiɣ l'entraînement ɣa Si Muḥemmadi danita di lǧamaɛa n Bni Cikar, di nadi Taḍamun li riyaḍat lkarati di 1997. Nec min bayn l'aqdam n iwdan i ɣas itrinaɣ nhar di ṣala. Ɣas itrinaɣ waha, u trinaɣ waha ca mca nneɣnit. Si Muḥemmadi, nec wa qqaɣ ca d l'ustad waha, wa innama yuɛtabar murabbi l'ajyal da di Bni Cikar, li'annahu lfaḍl-nnes x sakina n Bni Cikar, x nnaci'a n Bni Cikar, d ameqqran, yuɛtabar min bayn aqdam lmu'aṭṭirin rriyaḍiyin i ɣaneɣ danita akid, wa neqqar ca di Bni Cikar waha, wa innama di liqlim kakull. Ɛla i'tibar annahu ifeḍḍel Uruba, ifeḍḍel tammurt-nnes d lbalda-nnes Bni Cikar x Fransa, u maci sbeq tuɣa inna u mentaqa itleqqa ttaɛlim-nnes di lkarati di Fransa, yesmeḥ di Fransa, d min dayes di Uruba d winat, yuẓ-d ɣer Lmeɣrib, igga ljemɛiyya n Taḍamun di nihayat ssebɛinat, aɛtaqid di sanat 1976, 1977. Zi nhar-nni ɣer nhar-a, aqa-t ɛad yumaris riyaḍat lkarati di Bni Cikar. Tacarraft s l'entraînement x ifassen-nnes netta, nniɣ-ac, nhar-a taqriban 20 sana n l'entraînement kidas. Wa x umezwar tuɣa maci waɛyin, tuɣa, mbeɛd mi ad uren waɛyin, fehmen ktar di manaya. Seqsiɣ-ten ila axirih, ttafeɣ mahma yeɛni di lmumarasa, mahma yeɛni di, fhemt-ayi, di lɛilm ila axirih. Wa lillahi lḥamd, aṭas i ɣaneɣ yekkin daytaki, lḥamdulillah, ntwala-ten mliḥ bixir, ṣarban jismiyan wa maɛnawiyan wa ɛilmiyan, wa lillahi lḥamd. Wa ddawr-nneɣ d wayen takid, neccin ɣaneɣ lɣira x lmujtamaɛ-nneɣ. Iḥenjan-a ma ɣaneɣ, ṭabɛa lḥal, ma njeḥ ra neccin, ma wa njiḥen, wa njiḥ ra neccin. Lmuckil lmes'ulin maci waɛyin di manaya. Dik lmes'ulin maci waɛyin. Madam mes'ul waɛi, yessen ddawr n manaya min yeɛna, tta'thir n rriyaḍa ɛla ḥsab lmujtamaɛ. Fhemt-ayi, walakin mahma wa maci waɛi di manaya, ma ca Allah. In ca Allah, tettar iwdan ɣa irin waɛyin ɣer zdat. Ad fehmen manaya, ad aɣ-ɛawnen in ca Allah. Ma ɣa neccin aqa nxeddem maṣlaḥa i tarwa-nsen. Wa din nxeddem maṣlaḥa ccexṣiyya, lmujtamaɛ. Madda zgaɛd lmujtamaɛ waɛi, mujtamaɛ riyaḍi, mujtamaɛ musamih, mujtamaɛ ɛilmi, wenni d nnajaḥ-nneɣ. Ntaf Muḥemmadi Abu Ḥafṣ, awarni umi d-idwer si Fransa, maca ntaf yeɛzem ij n waddal, niɣ ij n rirat, ḥuma taf tirant ida iḥenjan imeẓyanen d yini imeqqranen n tkarati, la salle yirar, nta i d aneɣ isiwren xas. In ca Allah lmes'ulin a sen-yeɛẓem Ṛebbi tiṭṭawin ar yawm lḥeqq. Lḥeqq, ḥamec ad twaɛan cway di manaya, tkaɛed bedden, ɛawen masail carafiya, ad sgaɛden. Ssnen lɛilm carafi, rriyaḍa carafiya. Yerna ad neggen l'infrastructure, lbunya ttaḥtiya, neɣ ɛawnen, ihtemmen zzayneɣ, fhemt-ayi, ma ɣa neccin qa nxeddem lmujtamaɛ, wa din nxeddem maṣlaḥa ccexṣiyya. Maṣlaḥa ccexṣiyya, ḥaca sriɣ ad rebḥeɣ. Walakin aqa maci lmuckil, lmuckil-nneɣ iḥenjiren, in ca Llah, ixeṣṣ ad nejḥen. Bedda nejḥen, njeḥ ra neccin, qa nneɣ. Bedda wa njiḥen, qa wa njiḥ ra neccin. Aterras-a iruren deg At Caca niɣ di Bni Cikar, netta f iwcay aṭas war rryaḍa-ya tanita n waddal niɣ rryaḍa-ya tanita iqqnen bda ɣer lkarati.